Já, Óskar, ég ætla bara að fá að þakka þér fyrir þessa veislu sem þið Káringar buðum upp á Meistaravöllum í dag. Já, takk fyrir það. Auðvitað, þú veist, mjög ánægður með sóknarleikinn. Ég sagði það fyrir leikinn og okkar helsta verkefni í þessu leik var að taka hlekkina sem voru á liðinu í Keflavíkurleiknum og brjóta það af okkur. Þú veist, við töluðum það fyrir leikinn að síðasta tímabil sýndi okkur það að við vorum búin að labba berfættir á sjóðandi heitum kolum og það var búið að berja okkur með svipu og við vorum búin að lenda í hreinsunareldinum en eftir einhvern veginn stóðum við samt eftir. Þannig að það er ekki til að vera hræddur við. Allt sem hefði getað farið illa með okkur gerðist í fyrra en við vorum einhvern veginn stóðum upp og vorum ennþá í klefa fyrir leik, bara lifandi, allir að spila fótbolta og allir glaðir. Þannig ég myndi bara á það, núna erum við á þeim stað að það ekkert sem getur gert okkur eitthvað og mér fannst menn svara því frábærlega í dag. Spiluðu af þessari óbeisluðu gleði og orku sem að KR-liðið býr yfir þegar það besta útgáfan af sjálfum sér og þannig að ég auðvitað bara, að stórum hluta mjög sáttur, pirraður yfir að við skulum slökkva okkur í lykilaugnablikkum varnarlega. Við erum enn að fara að skilja eftir menn í fríinn í teig. Mér finnst alveg að við geta veitt meiri mótspyrnu þegar þeir komast í þessu fáu færi sem þeir fá. Og við verðum að laga það. Þeir geta skorað fleiri mörk og þú ert ósáttur með að fengja okkur 2. Þessi sigur hefði alveg geta verið talsvert stærri heldur en 5-2. Hann hefði alveg geta verið talsvert stærri en ég hefði alveg þegið það bara að ekkert mál. Við tökum alveg þessi mörk sem við skorum og þiggjum þau. En ég var svona, það situr aðeins í mér að annan leikinn í röð. Erum við að sleppa mönnum óvölduðum inn í teig á lykilaugnablik. Í þessi fáu skipti sem að bæði Keflavík og Þór komast inn í teiginn, þá of auðvelt að skora. Ég ekki að segja að þeir hefðu ekki skorað, en ég hef bara viljað sjá mína menn með aðeins meiri mótspyrnu á þessum augnablikum. Mér finnst Halldór svo sem bara öruggur að hann verið kannski fullmikil og neikvæð einhvern veginn svona umræða hann að hann sé að standa vaktin í markinu. Hefur eitthvað við þeirri gagnrýni að svara? Nei, ég held að hann hafi bara svarað í sjálfur. Ég held að við höfum svo sem engar áhyggjur. Vissulega voru mjög margir sem töldu að við þyrftum annan markmann. Ég sagði einhvers staðar að við höfum fengið senda til eitthvað svona 3500 markmenn. Örugglega bara marga mjög fína en við vorum einhvern veginn, við vorum bara ákváðum það strax að Dóri okkar maður og það að fara að sækja markmann bara svona, ósambygg leiðin, reyna einhvern veginn að stytta sér leið. Við bara ætlum að borða holt og fara í ræktina og ganga og ekki fara stuttuleiðina og ég held að Dóri hafi sýnt það í dag að þeir sem höfðu áhyggjur á honum að þeir geta alveg sofið rólega. Hrafn spilar þannig sé hafsend en samt einhvern veginn djúpur á miðju og stjórnar spilinu. Nýtt hlutverk kannski fyrir hann, stórkostlegur í dag. Samanlega því? Já, ég samanlega hann var besti maður vallarins. Öðrum ólöfstöðum, hann var alveg hreint frábær. Hann spilaði stundum hafsend, hann spilaði stundum miðjumann, hann stundum spila. Þetta er bara svolítið flæðandi hjá okkur en hann auðvitað, það sáu allir þegar hann kom tilbaka í fyrra og fór í Þrótt. Það sáu allir hæfileikana sem hann býr yfir. Hann þurfti að bæta varnarleikinn vegna þess að fótbolti er jú tvíþættur. Hann þegar með boltann á án hans og hann hefur svo sannlega gert það í vetur og það er bara meira átta gaman að sjá hann stíga svona upp og vaxa svona, jafnvel má segja hratt og hann er að gera núna bara algjörlega frábær í dag. Gótt á bekknum, einhver meiðsli eða eitthvað sem getur sagt með það? Nei, það hefur verið bara taktískt. Finnur er búinn að vera frábær í miðju varnarinnar og við vildum hafa Gabriel niðri og Stefán kom gríðarlega sterkur inn á móti Keflavík og er einhvern veginn búinn að ganga í gegnum mjög erfiða tíma. Erfið meiðsli fyrra, löng og mjög erfið og veturinn hefur ekki verið auðveldur fyrir hann, koma sér tilbaka eftir þetta og hann kom gríðarlega sterkur inn á móti Keflavík og akkurat svona karakter sem þú þarft þegar menn eru með hlekki þá getur alveg verið 100% vissu það að Stefán Átni er ekki með neina hlekki á sér hann er bara, leikurinn kemur til hans
mér fannst hann eiga það skilið og mér fannst það líka vera bara svona típan sem að við þurftum í þessum leik þegar maður talar að þú veist, ekki beisla gleðina, ekki beisla orkun, ekki beisla hugrekkið, þá var hann maður sem að getur farið í fremstu flokki þar. Já, bara svona stöttum byrjun á mótinu, búin að mæta báðum nýliðunum núna á heimavelli, eru með fullt úr stiga, einir á toppnum eins og miðjan söng hérna í lok leiks. Bara sáttum með þessa byrjun og hvernig ætlaði að keyra á þetta? Ég er sáttur auðvitað er ég sáttur við það að vinna fyrstu 2 leikjunum. Við vissum alveg að það er ekkert auðvelt að mæta nýliðunum í fyrstu 2 leikjum. Það er einhvern veginn, halda allir kannski að það sé gefið að þú vinnir, ekki það. Við vorum auðvitað bara í næsta leið fyrir ofan leiðin sem þeir tóku við af í fyrra. En þessi leikir geta alveg verið erfiðir og eru bara erfiðir. Við sáum það bara á móti Keflavík, ef það er ekki kveikt á þér, ef þú nærði einhvern veginn ekki borkunni sem við þurfum að ná til að vera góðir, þá getum við bara lent í vandræðum. Þannig að ég er ánægður með sigrana, ég er ánægður með framfarirnar og skrefi sem við tókum frá fyrsta leik og þangað til í kvöld. Ég er mjög sáttur við það. Ég er hins vegar ekki sáttur við það að við skulum fá okkur 4 mörk af mjög stuttu færi þar sem við gleymum mönnunum okkar og ég finnst að við þurfum virkilega að leggja metnað okkar í að laga það ef við ætlum að vera teknir alvarlega hvort við erum á toppnum núna, það hjálpar okkur ekki neitt en þú veist, það er betra að vinna leiki en að tapa þeim, við kynntumst í fyrra. Takk fyrir komið. Takk.